Bien, esta es la segunda parte del tutorial de antes, ¿vale? Ya cuando lo hemos hecho todo, pues poco a poco lo vamos echando ahí, ¿vale? Y al final nos queda así. Nos queda exquisito, jugoso, ¿entendéis? Pues eso, nos queda jugoso y exquisito. Y cuidado que no os queméis, porque yo me acabo de quemar ahora mismo, ¿vale? Lo retiramos, ¿vale? Otra vez a ese color ahí, no sé por qué. Bueno, esto ha sido todo, esta ha sido la segunda parte, tampoco ha sido un tutorial muy largo, ¿vale? Espero que os haya gustado, dar a like, suscribiros al canal, si no lo estáis, seguidme en Twitter, Sorteo de Campo. Adiós.